atlantique, peuple de pêcheurs et de grands explorateurs. Bienvenue au Portugal. Ce pays riche en monuments, en histoire, en artistes, en peintres, il a de l'histoire l'épopée de la Renaissance. Nous voici en Italie. Dans notre pays, la France, un atterrissage sur l'un des plus beaux endroits de France, le lac des Sapins. Ce soir, nous vous offrons ce bouquet final aux couleurs des 5 continents. Je vais remonter sur mes épaules.
a été heureuse de vous offrir de Attends un peu. On va jamais avancer. Acabou.